Horas marihita sudi, salum, sudi paraladu hagai kiburan baru pasaat ton selamat hari Minggu marihita. Terlumabi dongat sapur siaon nodope madohoti par mingguan di gereja tahun. Suak songoni akadongan nasubui saat tu gerejon alani halangan naksongoni parsahiton. Senggia ma di pemalu tuata sahitna. Atong taparadi marohata do pikirata martang yang nahohom mahita di bagasan rohata. Amin. Mari demahita saya buku ede nomor 570 sada ayat sada 1 dulu. Mahita Joko. Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni todi porbadia, natu mo palangit dohot tanoon, amin. Pos situtudo rohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akka suru-suruan ni debata, manang harajau,
manang haguguon, manang akana masan waing, manang akana rosugut, dak tarbani manirangi hita sian, haholongon ni rohani debata, namar hiti Kristus Yesus Tuhatai, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargugo na suatu dusan, salehon madi kami haporsiaon na mangulu, asa totok kami porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa maroka na ias di bagasan kami, jalapay baru rohanami jalapasitong, say pahot ma haporsiaon nami, asahot jala sonang rohanami, marningot naung sesa dosa nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mamu. Maradeh maita siya bukede nomor operas 70 ayat 1-2. Tangeon hamu mapatik ni debata, ima natar surat sian Hebir 10 ayat 30. Alai sian haporsiaon ma mangulu portigori, jaladang lomo rohaku dihalak na sumurut. Ima sahatna, atong rak mangidugugu mahita tu Tuhan debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon nau partu patik mi. Amin. Mari demahita saya buka di nomor 24 ayat 1-2.
Tatopoti madusat tatujulon di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugun aswatu dosan jala amanami. Hujo kami doguar muna badiai. Ala natar gugut kami marningot dosa nami. Sai marasini roka maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak di debata nagabi jolma ala ni hami. Namate jalan ahege sian namate. Nama naik tuban wagijang doho mangodikon hami. Asi roham di kami. Saya patok tong madi kami roha kamuliateon tuho. Otodi porbadia. Pangapul di nama resak roha. Pamalum masa luhut na bernit. Binahan ni dosa nami. Roma ho mangingani kami. Asa marlas ni roha kami mangulahon lomo ni roham. Hodo perhatian ni nasa asin ni roha. Saya unak tulak kami. Saya tangihon mahami. Ho ale debata. Ama anak doto di porbadia. Amin. Tangion hamuma baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jahuba nunga hupuapi sisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Saya mulak mahotu au. Ai au do si peluaho. Hasang apa ma di debata na digijang. Amin. Kudul maham. Mari demahita sebuku de nomor 177 ayat 2 dohot 4. Hatani dibata
turpuk epistel di binggutta sadarion, iman atar surat di Rom sada, ayat 1:1-7, tajahama marsikat soring. Aidang nahu kailakon berita na uli, ay hagogon ni debatado i paluakon nasa na porsea, halak jahudi jumolo, dungi do halak cunani. Ay di papatar do disi katigorang ibu bata, nasian haporseaon tu haporseaon, ombat tunas surat yan, namangun do kategori inorhoni haporseaon. Ido sahatna, martua donatu mangihon hatan di bata, jalan nau peopsa. Amin. Mari demaita saya buku di nomor 22 lu ayat 3-5. Rimai da jong-jong. Tahatidak ko mahaporsiaw tay, songon na dihatidak ko nirongata sa haporsiaw di sadok portibion, rakma hita madok, au porsia di debata jahuba, ido ama parguguna suatu dosan, natmo palangi dohot tano, au porsia di Yesus Kristus, anak debata jahuba na sasadai, imana itu buhon ni si Maria, nagabi-gabia sato di porbadia, andorok sabu bukan. Ido tuhata na tumaon na birnit di panghuman ni selatus na mati tarpajal do ibana di hau penur silang na tuat tubano turun tano na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik du surgo la hudul tu siamun di pataja huba amanai parguna suatu dosani di sima ibana pa imawalak sogut utanoon manghumi halak na mangulu do na mate au porsia di todi porbadia jaladok sada huria nabadia, huria atau panela Kristen akan nabadia, do dasan dosa, do dihatai namandok, mulak mangulu do sogot daging dihalak na mate, do dianguluan nasura sudah. Amin. Udul maham. Tapi gima di pujian sian kur paduan suara lansia.
Tapi gimatik ting di huriata di bagasan sa minggon. Titing di huriata Minggu tanggal 10 Oktober tahun 2024 na parjolo guar ni minggu ta di sebagai saselarion imam minggu pa 20 dung trinitas do topik halak partigori mangulu do di binahen ni hapor siaona paduahon padidion nabadia Sedarion Minggu tanggal 10 Oktober tahun 2024 patupawon di huriata do padidion nabadia di parmingguon bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB di ima yanakonni ima guarni anakonna Jane Altea Rafaela Borusitopul Boru Niamata Bernard Amonangan Sitopul Inang Grace Jessica Leoni Boru Panjaitan Sektor Satahi Padua Jane Alenka Boru Panggabean Boru Ni Amata Julius Kaisar Panggabean Inang Anastasia Angelin Boru Napitupulu Sektor Sion Tulu, ruas namoding. Na di hari Senin tanggal 7 Oktober tahun 2024 nasalpu nunga marujung ngolu amata Waldemar Tambunan umur 70 tahun alamat Jalan Kemang Sada C nomor 12 Kelurahan Kemang Kecamatan Mampang, Jakarta Selatan, Sektor Marsada. Sadarion di Patupado Parminggu di rumah duka, masuk pukul 10.30 WIB, nani uluhon ni Pendeta Luhut Simbolon. Jala nunga tu udian na di hari Rabu. Berarti ralat maaf salah konsep ini. Jalanunga tu udian di hari Rabu tanggal 10 Oktober tahun 2024 di TPU Menteng Pulo. Paupaton pertanyaan sektor. Hari Senin tanggal 10 Oktober tahun 2024 pukul 10 WIB di Patupa Huriat Tado pertanyaan sektor Saroha nani hasuton ni inang Roswita Siagian Boru Hutajulu keluarga Alan Siagian Linda Boru Raja Guguk keluarga Arnold Siagian Patricia Boru Hutapea keluarga Novem Gurning Ratna Boru Siagian maringanan di ruang remaja nani uluon ni Pendeta Liston Butar-Butar. Palimahon perayaan HUT pa-70 tahun dohot pesta gotilon HKBP Kebayoran Baru. A. Hari Minggu tanggal 20 Oktober tahun 2024 pukul 2 WIB ima perayaan pesta HUT napa 70 tahun dohot gotilon HKBP Kebayoran Baru. Mardo mutusi di pasada do parmingguan bahasa Batak pukul 2 WIB, parmingguan bahasa Indonesia pukul 2 WIB, parmingguan bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB, 10.30 WIB. Sekolah minggu doho remaja, parmingguan bahasa Indonesia pukul 10.00 WIB di Patupado Songon Nasomal. Duk simpul jamita pasahap peliat tujulo dohita marhite amplop tu pakta tu pesta gotilon mardomu tusi tagas so jamita mardala do tolu kantong ima
sada A, sada B, dohot 2. B. Siluas yang ganup sektor manang pribadi dipatupado dung 10 jamita dipasahap rak dohot sektor manang kategorial na diiringi paduan suara sektor manang kategorial khusus di hari Minggu tanggal 20 Oktober tahun 2024 disepakati sudi dana na ditransfer marhite via kris dohot kantong pelian na patuluhon masuk tu rekening panitia pesta HUT 70 tahun dohot pesta gotilon 2024 HKBP Kebayoran Baru. C. Mardomu tu kegiatan pesta HUT 70 tahun doho pesta gotilon 2024 pinangido tu sudah ruas asa mar kostum busana bernuansa etnik Batak jala mabuan ulos sahalinai mabuan ulos. D. Sadarion Minggu tanggal 10 Oktober tahun 2024 pukul 30 sahatu pukul 10 wib pinabotohon tu sudah paduan suara asa latihan kor sekali lagi asa latihan kor jubileum maringanan di Bagas Gereja tahun. Hari Sabtu tanggal 10 Oktober tahun 2024 pukul 10 di Patupado Gladi Resik maringanan di gereja pinabotohon tu sude paduan suara manang perwakilan siaganup sektor asa madohoti ulaoni. Duk siduk titingon pinasaha ma tu panitia madok hata duk sidung paduan suara serapim. Paunopon Dewan Marturia Seksi Pekabaran Injil menindaklanjuti penandatanganan kerjasama antara Gereja HKBP Kebayoran Baru dohot Rumah Sakit Primer Bintaro ima pelayanan rohani Kristiani pasien rawat inap gereja nunga di jadwalhon patupahon pelayanan 2 kali sabulan ima di hari Kamis Minggu genap sian pukul 30 sahatu pukul 10 sada 30 jalanunga dimulai seksi pekabaran Injil na di hari Kamis tanggal 10 Oktober tahun 2024 nasalpu laho mempersiapkan kunjungan berikutnya niudang do sude ruas nanaing madohoti pelayanani tarlu mobi matu sada naung madohoti sekolah Alkitab na di tahun 2027 nasalpu 2 naung madohoti pelatihan pelayanan tuna marsahid ima na di tanggal 15 Juni tahun 2024 nasalpu tolu naung madohoti pelatihan konseling na di tanggal 22 Juni tahun 2024 nasalpu pinabotohon tu sude naung madohoti pembekalan kunjungan do sude anggota seksi sosial Nihuriata asa madohoti pembekalan pekabaran Injil na dipatupa di hari Jumat tanggal 10 Oktober tahun 2024 pukul 10 wib sahatu pukul 10 wib maringanan di Serbaguna A. Papi Tuhan, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado do ruas Nihuriata, pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh,
dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tu sude ruas ni huriata na tubuh manang marbagas di tanggal 10 tolu satu tanggal 10 sia Oktober. Saya itu hatta nama masuk. Molotunga dong ruas ni huriata na sotar surat dope guarna di titing na ulang tahun ni di Pabuama tuganup situa di sektorna manang melalui sekretariat. Pawaluhon akatiting naso jinahon hobar tu titing cetak sadarion denggamma tajaha songonima saha ni titing diuriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manang yakoni tujoloni tuhata. Tabegima panorangion sian panitia hut gotilon. Berjulu mau. Horas madita selalu na manginang Sojong-jong dohami songon na mewakili panitia gotilon lau pasato kata tu ita salukna mardomu mei alalam tujono na nama pesta gotilota di tanggal 20 Oktober parjolo tapasat hata hamoleotot tatu amat tapar dingka basa ala didongani dohita jala boy hita pajupang hipas di bagasa sadarion amanginang mardalam kepanitiaan gotilon kurang lebih 5 bulan terhitung mulai dilantik tanggal 10 Mei. Saat matswadarion jala molota pai hutihut pas manon 5 bulan tu tanggal 20 Oktober. Las rohanami amanginang ala sudah mardala do acara dohot proses kegiatan-kegiatan na direncanahon oleh panitia gotilon. Didungan itu hatta dohita sudah tarlumobi akka jemaata namar holong niroha di huriaton didukung dosude aka acara-acara namar domu kegiatan pesta gotilon. Mulia te mau pasat tami amanginang disude dukungan muna di acara ton. Godang dona yang si bayanota di acara gotilon amanginang adong doan non di si door prize adong makan bersama jala marlas niroha dohita di si. Hupangi dohami madita saluk na amanginang masih beta-beta mahita asa boy madoti acara do dinggan tapi ma akka anak ta jala akka ruas di sektor ta na mungkin kurang informasi mengenai gotilonon. Pos rohanami mardala dodenggan acaron ala sudedo hita mendukung di bagasan las niroha. Suaksoni maya amanginang di sude acara mulai siap penjualan etol, basar, dot terakhir magaladina ditutup na di na minggu nang salpu. Mulai tema sude asatu haulon ni guarni amat debata jala mudah-mudahan target nanai tarencanaon bisa tercapai alainak peso tercapai amanginang las rohanami ala sude jemaah mendukung acaron atong naparpudi amanginang rak mahitaro tu acara pesta gotilu tanggal 20 sude mahita marlas ni roha jala tau hamulion ni tu guarni amat debata horas madita saluk namang Tuhan tambah masuk-masuk. Tapi gimana di puji-pujian sian paduan suara serapim.
Marai demahita sa buku de nomor 407 ayat 1 na lasta papunguma pilihat tatuhata marhiti pilihat sada A dot sada B. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha Imamangaramoti ate-ate roha dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhna.
Hatan itu hatta barita nauli di mingguta sadarion minggu napa 20 hodung Trinitatis. Ima sia bukuni panurirang Habakuk di biduna paduahon mamuka sia nayat sadasaha rodia ayatopat sonom madidok takasma tapai hutihut. Say nasitong do jupang panurirang yoni. Di atas panatapakku doa ujongjong jala tidang au tu partano batoan jala manatap natapau marnida manangaha sidohonon natuau jala manang aha adusna taringo tu adu aluku. Jadi nina jahu bama mangalusiau surat toma pangukaponi jala urhirhon tuaka batu panuratan asatung takas tarjahanang pamulus ai taringo tutik kisugo dope pangukaponi jala hapugan mariahi ujung jala dang margabus tung surape lumeba sai paimai mamai ai sai narodo sugot dang tagamon tertading ima nateal idama nateal duibana dang tigor rohana di bagasan alayang gohala para tigori mangulu do binahenni parsi hohotna marhapor seaon alayang go partigori mangulu do binaen ni parsi hoho na marhapor siaon ido sahana hamna kadongan di bagasa goarni tu hatta Jesus na marte tangga do oma nisi burju tu oma nisi takang oma nisi burju guar nama lausido harwa guar tulut memang naburju doi nataon par minggu partangiang serep rohana dangolo makata donganna jala totong do nunut mula-ulaonna alayang gonai takkangon memang si jubeje bidon holan na makata donganna dakyaon tu par mingguan jala direhe-rehe yodo halak mololao mar minggu dakya polariko di bana martangiang alai saya di pamana omak ni si burjuon manu ni omak ni si takkangon saya mok martolor maranak 12 tolorna ba 10 sede di pasti jadi mei hape anggo manu ni omak ni si burjuon adong main apeohon adong bodilon martolor pe manuk naon habis do di buati panakko dungimu say rongom tu ibana par sahiton totu suku-suku do ibana di rohana sianak kajamita na binegena pabua pardinggan basa duri bata buasa bui masau huha padoton huha burjuhon hu parsi hoho do maratuhan ada justru penderitaan si taono do jabarhu hape om manite tanggak kosi jubeje bion so heai digiu gereja holanna merbede do makka tarunganna hape say moham manukna bayap pedisuan say lomak bayamna dakyam say peohon manukna boy do masa tolping tu padilian bisa terjadi orang yang melakukan kebenaran-kebenaran Tuhan tetapi didesak oleh penderitaan akan biasa terperangkap atau mungkin olodo gabe tolping tu keputus asaan jalaido namasa nang diturpukta di bagasa mingguta sadarion molotajaha di biddu sadai tung takas do dibereng si Habakuk hapariron penderitaan si taonon penyiksaan nani alaman ni halak Juda binain ni halak Kasdim nasia Babilonia padahal mereka menyandang predikat bangsa Allah pilihan Tuhan bangsa napinilit loh ini siapa ini si Kasdim ini perbegu don
halak kafir naso si tadda de bata buasa bui halak naso manadda de bata justru menyengsarakan orang-orang na taat jala na marhapor siaw tu de bata idu banda di hati dakoni mana di biduni parjo di turpu tahun takas jala patar duhwida akka haparironi saya saksikan ketidakadilan dan biasanya ketika terjadi hal nasongonon maka arah daripada tuntutan adalah kepada Tuhan. Molo masa ketidakadilan tahilalahon selalu pada akhirnya kita akan menvonis Tuhan yang tidak adil, Tuhan yang tidak bertindak benar. Persoalannya loasot tado kegalauan si songonon merasuk laho mamisat rohata. Apakah kita mau membiarkan kebimbangan, keraguan, kegelisahan lau manggosa-gosa rohata? Imana nido ni si Habakuk dison tidak. Orang percaya harus mampu keluar dari kegelisahan. Iko barani jala margogo do halak naporsea haruar sian keragu-raguan iman. Aleboha carana. Carana adalah dengan terus menantikan jawaban-jawaban Tuhan. Ido badido nakining di bona ni turupuk tahun di atas panatapan doa jongjong jala tidak ngau di partano batoan. Aku berdiri, aku tetap tegak. Odo jojo filosofi hidup niak halak nabijak, halak napistar. Apapun yang terjadi tetap berdiri tegak. Unang loyo, unang olo tumbang, alai jongjong. Alanya di saat jongjong dohita boy sigap menerima apapun yang akan terjadi lagi. Jadi di saat naboy do pehita jongjong di atas ni partano batoan, boy manatap mamering dan memahami apa sebenarnya yang dilakukan Tuhan di dalam kehidupan kita. Unang saita etong bolo sudi penderitaan ini seakan-akan itu pembinasaan. Banyak cara Tuhan. Gudang cara ni debata tu akan aporsea. Orang percaya tidak pernah dijanjikan dak kaya di baga-baga hot debata tanpa penderitaan. Ti porsea muda. Molo burju hamu mar minggu, burju mar tangyang, berang mar sahib bihamu, dang tukolo bihamu, badak kaya bihamu masuk rumah sakit. Siapa bilang? Bupadita si bolong apa sang ring pitu. Ay nasu burju do mar tangyang padita si bolonon. Bayi mari honomu? Tapi pernahkah saya terganggu dengan penyakit di dalam tubuh saya? Tidak. Sadari ona ono tuluhani mar jamita. Bisa. Ima cara ni Tuhan yang jod dang tak pahami. Alan itu baik si didok si Habakuk nakidaong. Mari kita berdiri untuk memahami jawaban-jawaban Tuhan. Alan itu baik na didok itrodo alus ni debata naking tu si Habakuk. Takas didok diturpuk tahun. Jadi nina jauh bama mengalusiau. Surat ton pangukaponon jala uhirhot wakka batu panuratan. Tuhan memberikan jawaban. Tuhan memberikan kepastian. Dan jawaban ini jangan diabaikan. Unang ngapilaos, unang mamulus sabing, suraton, tuliskan, ukirkan. Didok songoni, asa boido sudi halak muse mamering. Dan polai kolau si Habakuk pabuahot tujabu demi tujabu. Ngasongono nalus ni debata tu hidat. Tetapi tuliskan. Lalu letakkan di pinggir jalan. Ada saat-saatnya halak memodus majaha muncul daya tarikna. Mulu memodus sita sianak kajalan besaron. Haru mereka kamu sejak iklan. Haru mereka kamu sejak reklame. Manang mulut ajaha dia ke hapitai. Ayo bana jo tubuh minatakan lahu membeli ala di situng. Berkilat ina. Hanya dengan 300.000 rupiah ina.
Memerhilong atok sipatun. Haleduk tinuhor. Bapas nasong sipatun ni parhuta-huta. Tetapi itulah dulu cara. Jadi itu yang penting supaya semua orang tahu ada jawaban Tuhan. Tetapi di sini dikatakan jawaban Tuhan, nubuatan Tuhan tidak langsung terjadi. Tetapi yang harus masih ditunggu. Si pai mau dope ido naking di pangukaponi. Molo ido pangukapon wahyu adalah sesuatu janji Tuhan yang masih harus ditunggu. Persoalannya, sabarkah kita menunggu? Alanido dua sikap naking dipatuduho di turpuk tahun. Menanti jawaban Tuhan ternyata tidak semuanya mampu di dalam kesabaran madok itur mauliate ma Tuhan hupai mahami pe. Alai didok naking dia ya opati ida mana teali. Ida ma orang sombong, orang pongah, orang yang membusungkan dada. Apa katanya? Oh, jangan Tuhan, aku tunggu yang sekarang. Ku perlukan sekarang. Kalau tidak, saya akan kerja sendiri. Maka dia mendahului Tuhan. Seringkali kita mendahului Tuhan. Dak sabar behita di jawaban-jawaban Tuhan, gak behita membuat inisiatif mendahului Tuhan. Makin baikkah? Makin nikmatkah? Ternyata setiap orang yang mencoba mendahului rencana Tuhan di dalam hidupnya akan semakin terpuruk tu bagasana penderitaan. Ala yang namangihu dia anggo hala partigori mangulu do binahen ni parsi hohotonna ido banna dibayar di topi ni minggutta sadarion congon nang tajahanak kining hala partigor mangulu binahen ni haporsionna. Orang benar hidup oleh percayanya. Orang benar hala partigor dia akan sabar. Dia akan tetap dengan hati yang menanti. Dia akan tetap teguh. Tetap dinunuti mangula akkaulauna. Dihasabapon. Dihabengeton. Dan dia tidak lagi seperti yang tadi. Nang pihak kapar jahat di sekitar lam mok lam jaya, lam makmur. Dia abaikan. Yang paling dia fokuskan adalah jawaban Tuhan yang dia nantikan. Modalnya apa? Modalnya haporsiaon. Itu berpartigori mengulu binain ni haporsiaon. Semua yang mau kita dapatkan dari Tuhan, maka modal utamanya adalah iman. Haporsiaon. Tanpa iman, tanpa kepercayaan, kita tidak mendapatkan apa-apa daripada Tuhan. Martin Luther madokon sola fide, kita dibenarkan oleh iman. Haporsiau taido membenarkan kita di hadapan Tuhan. Dan amal, dan perbuatan baik. Lamar pesta gotilok kita, ngai pato orang nakkening. Dan nalau mabain amal hamu di pesta gotilonon 2 hari minggu. Amanginang dan nalau marsilehol-lehok kamu tu debata. Tetapi kalau kita beriman, maka kita akan menghitung-hitung pemberian Tuhan. Nggak sedia nanti leon di debata dia di bagasan nasa tahunon. Oh mamang itu ngamang, angku akan dapat siunoni nama teh, dakter bebe. Orang yang masih berpenghasilan, yang produktif, hitunglah. Dan jangan pernah salah hitung untuk memberikannya hari Minggu kepada Tuhan. Alaisen dia doroi. Siap kabur siaun. Kalau tidak, wah ditibis-tibiskan amplopnya. Atau ada yang tidak peduli, kamu mai sibah, pestamu namai, holan nama ngeduli hepeng doha ke bibion, silahkan. Tetapi orang beriman akan melakukan sesuai dengan kebenaran imannya. Tengok do Yesus ditikimang ula-ulona, sama dia ada kuasa, aduk kegugoon. Alahero di tua kana marsahiti, bin salabin, kau sembuh. Dak. Alai bah do dokon. Hapor siomido,
pamalu poko hapor siaumido pangolu hoko. Maka intinya songon nanidok ni topi ni mingguta sadarion nama ngoluro partigori binain ni hapor siauna. Partigor digambarkan adalah orang yang tetap dengan sabar, dengan tabah, dengan kuat, dengan berdiri tegak di tengah-tengah hempasan-hempasan akka gelombang, akka godaan, akka cemohan, sambil menantikan jawaban Tuhan di dalam kehidupannya. Nung ngari patu pada batai, ribuan tahun na salpu, Tuhan telah berjanji menubuatkan dia akan datang ke dunia ini. Benarkah Tuhan akan janjinya? Mergabus nu debata? Tidak. Dia datang di dalam Yesus. Jalan se Roma Yesus narodo piau padua halihon. Lau mabuan aka napor sea Tuhan ngoluan nasa liling-lilingnya. Itulah perjuangan kita sekarang. Bukan di dunia. Alai perjuangan tak menantikan janji Tuhan untuk membawa kita menuju kehidupan yang selama-lamanya. Mau ikut? Neng doh tamu, porsea mahamu, maka kepercayaanmu yang memberikan kau kehidupan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan nami, mau lihat tema marhiti hatam sederion. Di pagomos rohanami, marhiti hatam pabua akka paratigor mangulu binahen ni hapor siaw. Tuhan Yesus petakas do lau papatarhon akka asini rohana dada na manganggarhon huaso na dibana alai sahat huasoi ikut dijakon marhite hapor siaw. Ali Tuhan hapor siaw ni mangojar rohanami duhuk ngulu nami manguluiho. Molorope hami marminggu tugari jauh ganu ari minggu. Tadani na marsitu tu hami ima ikut di bagasa kapor siaw kamiro. Halak na porsea moloro tu gareja ima na mangaliho sudi nguluna rohana pikiranna laho manangihoko. Ido mabaik kami dapotak kanguluan. Namai maima do pehami diragam niaka jajim. Alani Tuhan loas mahami marhabengeton. Totong pargugoi hami. Asa mangulu di bagasak katigora doho hasitongan. Nang pesipata ikon adopan nami. Godang akka kelaliman. Godang akka hajahaton. Alai molo porsea hami. Dang ganggu hami, dang jadi morot tami, dang jadi madili hami, nato tong do porsea hami, maralus jalasaha dusudiaka alusmu. Mau lihat ma Tuhan nami, martangyak kami di bagasa sadarion, hutangyak ko kami ma Tuhan akadongan nami, ruas ni huriam na diha KBP ke bayoran baruon na suboy rap dohot tami. Tarlumo biak kadongan nami naung liling marsahit dirawat diak ke bagas nabi asiroham tuha pabenge rohana sida leona lusmu paposok patuguhok kapor seon nasida unang madele nasida di parsahitonna alaya dong depedongan nami natongon waeng dirawat di rumah sakit tarlumo Tuhan dia manami amang air si matupang natongon macai posi parsahitonna nungaragam di patupa akka usaha nangak katangiang namar dapot alani Tuhan tuho mahu pasahatam yamanamion molo tung dia besak kakmu di ngoluna tukoma napatudusson unang say humaluja alai makirim do pehami Tuhan molo tung asiroham leau kamamalum ni parsahito di bana. Songoni doho amanami amang patuan siahaan. Natongod do penwaing maruba di rumah sakit di Singapura. Naung madalani tindakan-tindakan medis.
baik mai tindakan bypass namar pardumua tu jantungna jalan ong menghadapi masa-masa krisis alai nung alam sumuang Tuhan jala di masa-masa pemulihan ipe mangatoi maho surduk kotangamu asa suduk hagugo omu gabi boy hatop amanami misumuang malum siap parsahitonna mulak tu Jakartaon jalarap dohotami pasu-pasu nang inanami nama ngaraduti na pature-ture amanami rap dohok keluarga asa bui totong margugo na sida hutangnya ko kami ng Tuhan ulaon na balga pinatupan ni Huriamon tu hari Minggu tanggal 20 Oktoberon dina di padomu sada acara pesta gotilon dohot pesta marningot ari hatutubu ni Huriamon alani Tuhan nami hodo naung mamasu-masu hami naung maju hami alani di bagasa kapor siaw mahami suderu asni Huriam manguloi otangamu marhite panitia asa sudehami di bagasan roha na ias doho di bagasan lasni roha tarlumobi Tuhan lau pasahaton nang akkanau kujalohami siap pasu-pasumi manupahi Huriamon diakka manuhuk ulaun na marragami atong pos rohanami saluhuk na bui mardala tiur jala dinggan Tuhan nami hupasahat tami ma nang bangso doho negara namion tongon waing Tuhan mardalan musim pilkada sia tingkat provinsi kabupaten doho tingkat kota mardalan nangaka kampanye doho na marragam nai ali Tuhan padau bangso nami osia nakahaguturon loas masaluhu na mardalan doho dinggan asa anggiat tu tiki pemilihan naung ditotopon boy Tuhan tarpilit akka panggomgomi di bangso namion namar sahala namar todi hapor siaon jala para Tuhan asa dipakai nasida jabatan nai nagabe songo parmahan parhitiamu mangaleho nakka kesejahteraan kemakmuran di tonga-tonga ni sude rakyat na pinimpinna Tuhan nami mauliate madiho ragam dopeakka kegiatan program di Huriamon pasu-pasu saluhukna pasu-pasu nang akka na marsitaono dope asa anggiat tumibu na nasida tarapul hutangnya ko kami akka yanakon nami saluhukna na marsikola siya tingkat teka sahat tu mahasiswa asa homa na mangaliho bisuk hapistaran tar lumobi parsitutu ordinasida atong Tuhan nami mauliate madiho di bagasa Yesus martangnya kami amin. Maredde hita sia bukwede nomor 753 mamukaya sada tapasaha mapiliata na paduahon. Tangan mi mano gua
Jongjong mahita salukna. Tapa sahab mapilian na tapa pungot wadupani di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banwagijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na dinggad doho na sauli basa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihan opati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di porotibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalaputat dahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di banwagijang say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaumu, say sau malomo ni roham di banwa tongosongon na di banwagijang. Lehom matuhami sa dari okang uluas siapari, sesa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami to gihot to pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramo ti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Horas marita salukna.
Udah, biar aja mereka yang salah. Tapi mereka ribut banget. Gak apa-apa. Mungkin kita salah, kita tidak tahu. Tapi gak apa-apa. Yang penting kita konstan dengan segala pengertian kita. Iya. Ya. Nanti. Kita foto dulu ya. Hah? Kan buat laporan. Foto dulu kali ya.